ntucike intege ngo nuko baguhevye, ngo nuko bagutaye, ngo nuko ngo umugore wawe yagutaye akigira mu makungu, canke ngo umugabo wawe yagutaye yigira mu makungu. Tekana, ibintu byose umuntu aba arimwo Imana ibifise inzira yabitegukanirijemwo bitegerezwa gucamwo. Hari ibintu bitubako kugira ngo bidukomeze, kugira ngo urashobora gushikirwa n'ingorane mu rukundo, Imana akaba ariho iriboneraho kwihangana kwawe, kandi imbere yawe himirije ibindi bintu vyiza canke bibi gusumba, kugira ibone ukuntu vyitwaramwo. Ko ego gutandukana n'umuntu birababaza, ariko kubabaza bikaruhurira umutima muri kazoza. Hako wobaho utunuye, ubabariye rimwe na rimwe bigahera, kuko ni vyiza yuko umuntu akubwira ikintu kibabaje ukababara ubabaye, akuguhenda ukaguma uryohewe. Rero no mu ngo hariho abantu uzokamubona mu ngo umugabo n'umugore bavuga bati zirara ziraka bwaca zikazima. Naho ushobora kugenda mu rugo rw'umugabo n'umugore ntubone ko hari ico ari ingorane zihari, ahubwo ugaca utangura kumva bariko baritana basheri, kubera ibintu byose vyabayemwo igifarisayo. Usanga umwe yibaza ahenda abantu ngo je naka n'umugore turakundanye, je nanje n'umugabo turakundanye. Nimba ufise ico mupfa, saba Imana itanga umurongo, mubandanye muvana muvane. Turabaramukije, hama tugaruke mu kibazo c'urukundo, ingo n'imiryango. Abashatse kumenya vyinshi ku ngo n'imiryango, reka tubishure kuri bamwe bamwe bamaze iminsi batubaza, tubategurire ikibazo cerekeye yuko umuntu ashobora kurongora umugore bakabana, uwo mugore atari uwiwe, canke umuntu akarongorwa ku mugabo atari uwiwe. Bamwe bakabihazanirako ati birabaho, abandi ntibibaho. Ku bwanje rero reka ndabereke aho mpagaze, ndababwire yuko kurongorwa ku mugabo atari uwawe bibaho, kurongorwa umugore atari uwawe bikabaho. Ivyo rero bibonekera hehe? Mu kibano murabona abagenda barakundana, ugashobora kubona kwa naka hariho umukobwa bahahamukira, kwa naka hariho umuhungu abakobwa bose bipfuza. Naho nyene rero benshi bashobora kukwipfuza ko uwo babera uri umukunzi, mugabo Imana irema umuntu iba yaremye umuntu imuremeye uwiwe. Mw'ico gihe rero wewe urashobora gukoresha ingufu zishoboka uwo muntu mukabana mugakundana, kubera yuko ibihe vyiwe arimwo ataragera ko uwiwe abonekana. Ivyo urashobora kubibona ko umuntu yarongowe ku muntu, ko umuntu yaratwaye umugore atari uwiwe. Uzoca wama ubona abo bantu mu minsi babanye batigera bahuza, bakama mu njyane, bakama mu nduru, bapfa utuntu duto duto. Ariko si ukuvuga yuko izo njyane ziba ngo nuko muba atari uwawe direct. Arashobora kuba atari uwawe, ari uwawe mugabo bigashika. Ahantu rero uzogaruka gutahura ko umuntu yari yararongoye umugore atari uwiwe, ni harya ahantu baravanye. Uzosanga wa mugore babana nabi n'uyu mugabo yaragiye kubaka ahandi mu rundi rugo, ugasanga abayeho neza. Ugasanga wa mugabo nawe yari afise uyu mugore, bakaba bibaza ko ari we ameze nabi, ukazosanga nawe yarazanye uyundi mugore babanye neza. Naho hantu nyene haba harabayemo ikosa muri abo bantu babiri, kuhahamukiranira. Rero iyo utigenza ubuntu ugomba kurongora, ukagenda ahantu ugasaba Imana, ukaja mu masengesho akomeye ukizonzesha, kuko kurongora canke kuja kurongorwa ni igikorwa gikomeye cane gisaba gusaba Imana ikaguhishurirwa rirerire, ku buryo bwaho
Imana ikwereka iti uwawe n'uyu, uriya urashobora kuba umushima ibi na biriya, uriya nawe akaba wamukundiye ibi na biriya, mugabo atari uwawe ntimuzobana, kuko naho muzojana ko mukagira amamariyaje no gutakaza umwanya. Kuko kanatsinda umuntu arashaka gutwara umuntu bivanye n'ibintu novuga amangetengete, umukobwa akakubona akaguhereza ibintu bimwe wumva ngo ni imiti, ugasanga umurongoye kubera ko yaguhaye imiti, cyangwa ugasanga umuhungu arakunze umukobwa kanaka, bikarangira nawe nyene agiye mu mangetengete akahereza imiti uwo mukobwa, kubera ko ibyo bintu byose muciye mu nzira zinyuranye n'ishaka ry'Imana. Imana ntizemera yuko muzobana, hazogira akantu gatoyi mupfa kababaza umwe n'ubundi, ugasanga umuntu arigiriye, agiye kubera iki? Ntiyari uwawe, ikitari icawe ntukirya ntunagitunga. Naho rero ucugaruka kuzosanga umuntu yarabanye n'umuntu atari uwiwe, akarongorwa ku mugabo atari uwiwe, kubera yuko hakoreshejwe ingufu novuga de force surnaturelle by'amangetengete. Ukazosanga wewe aho wagiye kare ingorane wari ufitaniye n'uriya mugabo, wanashaka zava kutugeso wewe ukunda gukora uri umugore, mugabo ukagenda no ku wundi mugabo kubera ari uwawe, nawe wowe ubandanye ukora utwo tugeso dusanzwe, wewe wawe arakwihanganira. Muga umuntu atari uwawe ntazigera kwihanganira n'umunsi warimo. Aho hantu hose uzobona umuntu mubana atihangana, genda usabihishurirwa, ubanza urabe igituma, kubera iki kano gakosa gatoyi atihangana. Naho yoba ari umugabo nyene, abanza araba ati kubera iki uriya mugore wanje nkoze iki atihangana, mbeho hoba hari mwiki? Naho nyene rero kuvuga simaye mvuga ngo abantu bavane canke ngo bagumaneko, reka ishaka ry'Imana rikore. Igihe cose wewe woba uzi yuko wagize uruhara kanaka kugira naka mubane, atari ishaka ry'Imana ryabigizemo uruhara, urugo rwanyu menya ko riri ku manga, canke urukundo rwanyu menya ko riri ku manga. Kuko n'ubundi no mu gukundana murashobora kuguma mukundanye n'umuntu atari uwawe, naho kenshi uzokwamubona umwe ashira uwundi mu bihano, uwundi akaza akamatanga indonke zo gusaba ikigongwe. Uwo muntu ubona yuko atari mwihishurirwa ryawe, saba Imana ibitandukanye. Kuko ego gutandukana n'umuntu birababaza, ariko kubabaza bikaruhurira umutima muri kazoza. Hako wobaho utunuye, ubabariye rimwe na rimwe bigahera. Kuko ni byiza yuko umuntu akubwira ikintu kibabaje, ukababara ubabaye, hakuguhenda ukaguma uryohewe. Rero no mu ngo hariho abantu uzokwamubona mu ngo umugabo n'umugore bavuga bati zirara ziraka bwaca zikazima. Naho ushobora kugenda mu rugo rw'umugabo n'umugore ntubone ko hari ico ari ingorane zihari, ahubwo ugaca utangura kumva bariko baritana basheri, kubera ibintu byose byabayemo igifarisayo. Usanga umwe yibaza ahenda abantu ngo je naka n'umugore turakundanye, je nanje n'umugabo turakundanye. Nimba ufise ico mupfa, saba Imana itanga umurongo, mubandanye muvana muvane. Nta kidakunda, Imana izoguha uwawe. Ati kuko ntugume wibaza ngo nuko ngo ndi kumwe n'uyu ngo uzinzoronka uwundi. Imana irafise ukundi kuntu izobigenza. Naho rero ushobora kuzosanga uwo mwahora mubana muravanye, nawe Imana ibigiye kumwerekana imbere ku nguvu ziwe canke inguvu ziwawe, abone yuko yari yararongoye ubutari bwiwe canke wari wararongowe atarahawe, ubone ko ari we wakosheje. Kuko akenshi urashobora gusanga abakobwa bariko barirukira umuhungu umwe canke abahungu bakirukira umukobwa umwe, naho mwama mwumva kenshi habamwo n'inzigo, ukarongora ku wa gatandatu, ku wa mbere ukaba urapfuye, ku
kwa kabiri ukaba urapfuye, kuko mwabarya abantu mwama mwumva ama mariage bagize mariage mu minsi mike umwe agapfa, ni ibintu bibiri. Barashobora kuba bishe urya apfuye ari we afise ikosa, canke urya asigaye ari we afise ikosa, kuko hari abantu bavuga bati reka ndamupfakaze kugira n'imiburiburi ndabe ko azoza iwanje. Ivyo biba bikora nk'abakobwa. Canke akavuga ati reka urya mukobwa ko yantwaye umugabo wanje, reka tumubure twese. Ariko mw'ico gihe si inyishu y'ikibazo twariko tuvuga, kurongorwa hatarahawe, kuko naho yogomba akaza akakurongora hatarahawe nawe ntimuzobana. Nico kimwe n'uwo muntu apfuye nawe nyene Imana ntiyari kwemera ko ahwera igihe yaba ari mu kibanza ciwe. Igihe cose ugarutse gupiganira ikibanza kitari icawe ukaja guhagarara mu kibanza c'uwundi, Imana ntizigera yemera. Kuko muribuka yuko mu vya Bibiliya aho abantu bavuga bati kariya gahungu ntikoba umwami, reka twimike naka. Ariko kwa kwiyimika biruhira vyanse. No mu rugo rero ntuzugende ngo nguroye kwirongoza ku muhungu kanaka atari uwawe, ntimubana. Nico kimwe nawe umuhungu ntiwovuga ngo reka ndongore uyu mukobwa ukuna kuriya atari uwawe, ntimubana. Nimuze mwumve ngo umukobwa ngo yaciye ngo amata mu gitanda c'umuhungu hama bukabona barabanye neza. Imana yari yateguye yuko bizogenda kurya, kuko nta hantu na hamwe Imana itoca. Arashobora kukunatirako akakugumako umukobwa, mugabo ukaguma wibaza ko warongoye utari gwawe, mugabo yari uwawe. Imana yari yavuze ati wewe bizoca bizogenda ukuna kuriya. Mugabo anatiyeho atari uwawe, hazobaho ikindi kintu kimubabaze, abe hatuntuye atebe wenyene yiyomore, kubera Imana izoca ikomantaza umutima w'umugabo, umugabo nawe abone gufata nabi uwo mugore. Kuko hari ibintu bitubako ukabona umugabo yarakomantaje umutima mu rugo, umugore agata akiyomora, canke ukabona umugore agira mu ngeso mbi, wewe uri umugabo utokwihanganira, hagatuma nawe wumva uti uko ako uyu mugore tubandanya antukisha, reka niyomore canke nje kurongorera ahandi. Naho nyene uwo wari waratwaye ntaba yari gwawe. Igihe cose ufise umugore wo mw'isezerano ry'iwawe muzobana neza, ico muhanuye azocumva, canke umugabo ari mw'isezerano ryawe uri umugore, ico muhanuranye muzokumvikana. Ico nuko tukibona. Reka tubashimire.